accipe annulum de manu Petri, et noveris dilectione principis apostolorum dilectionem tuam erga ecclesiam roborari. Ad honorem Dei omnipotentis et sanctorum apostolorum Petri et Pauli, tibi committimus titulum Sancti Patricii ad locum virgo Villa Ludovisi, in nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Ad honorem Dei omnipotentis, sanctorum apostolorum Petri et Pauli, tibi committimus titulum Sanctorum Marcellini et Petri, in nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Accipe annulum de manu Petri, et noveris dilectione principis apostolorum dilectionem tuam erga ecclesiam roborari. Accipe annulum de manu Petri, et noveris dilectione principis apostolorum dilectionem tuam erga ecclesiam roborari. Ad honorem Dei omnipotentis, sanctorum apostolorum Petri et Pauli, tibi committimus titulum Sanctae Mariae de Guadalupe in Monte Malo, in nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Accipe annulum de manu Petri, et noveris dilectione principis apostolorum dilectionem tuam erga ecclesiam roborari. Accipe annulum de manu Petri et noveris dilectione principis apostolorum dilectionem tuam erga ecclesiam roborari. Ad honorem Dei omnipotentis, sanctorum apostolorum Petri et Pauli, tibi committimus titulum Reginae apostolorum, in nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Ad honorem Dei omnipotentis, sanctorum apostolorum Petri et Pauli, tibi committimus titulum Sancti Athanasii, in nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Accipe animam de manu Petri, et noveris dilectione principis apostolorum dilectionem tuam erga ecclesiam roborari.